Halo. Pul. Oh. Ya. Selamat pagi, Kak. Pagi, selamat datang di apotek kami. Ada yang bisa saya bantu? Aku batuk pilek dari kemarin, batuk berdahak sama hidung mampet. Oke kak, ada demamnya nggak? Kak, cuma demam ringan. Bisa disuruh medikasi ya kak. Ini aku saranin obatnya Paratusin. Minumnya gimana ya, Kak? Minumnya 3 kali sehari, 1 tablet sesudah makan ya kak. Baik minum air hangat dan istirahat. Kalau 3 hari tidak sembuh-sembuh, segera dibawa ke dokter. Terima kasih ya, Kak. Maka semoga lekas sembuh.